Nîyo xiber, nîyo silam, nîyo mektub, nîyo kelam. Nîyo xiber, nîyo silam, nîyo mektub, nîyo kelam. Wîyayîşê mi rê bî heram, kek mi ti zaf kotî vîr mi. Wîyayîşê mi rê bî heram, kek mi ti zaf kotî vîr mi. Oy. Oy birê mi, oy kekê mi, oy xerîb mi, con cîger mi. Oy birê mi, oy kekê mi, oy xerîb mi, con cîger mi. Ti şî xurbet, ti kot bin dest, ti şî xurbet, mi rê bî hesret. Ti şî xurbet, ti kot bin dest, ti şî xurbet, mi rê bî hesret oy. Ma pîya bî pîl yo mehle de, ma pîya bî hîbîn şîlî de. Ma pîya bî pîl yo mehle de, ma pîya bî hîbîn şîlî de. Ma derd werde, ma kul werde, kek mi ti zaf kotî vîr mi. Ma derd werde, ma kul werde, kek mi ti zaf kotî vîr mi oy. Oy birê mi, oy kekê mi, oy xerîb mi, con cîger mi. Oy birê mi, oy kekê mi, ey xerîb mi, con cîger mi. Ti şî xurbet, ti kot bin dest. Ti şî xurbet, mi rê bî hesret. Ti şî xurbet, ti kot bin dest. Ti şî xurbet, mi rê bî hesret oy. Ger temaşeker ma yê ezîz û bi qîmet, şima pêr xeyr omey bernameyê ma yê Vate û Raşt, televîzyonê şima Rehber TV d ma ha huzur şima dey. En hefte zî ma omey ma ha Çolîg dey, bi qewlê tirkî ma ha Bîngol dey. Deh misafir min bi qîmet hame etay, ma hînin roşên ma binê ma vaj ma qal heyat Çolîg kên, heyat verî, heyat ankayê, heyat dewicû ma vaj ma hîn qal kên. Misafirin xwu ma binê qal tecrubeyî hîn kên, hîn en heyat ra çina fêm kerd. Wazen şima zî pêr bêr ma goşerin bik, kerem bikên. Hacı abi, ti xêr omey bernameyê ma. Xêr mîn dî. Şima zî xêr omey. Sarê çimû ser şima omey memleket ma. Xêr mîn dî, Allah razî, ma teşekkür kên. Wazen ti binê xwu bid şinasnayîş. Ma îşte kom ey. Evet. Emir to çend o? Emir mi 55 o ankey. 55 serrî ya. Esil nomê to xêr o? Nomê mi Mehmud. Yani göbek ismi mi zî Paşa, mi ra genelde vun Paşa. Çolîgij to ra vun Paşa? Çolîgij mi ra vun Paşa. Normal kimlik id Mehmud yani. Belê. İşte Paşa ismi cuwa ver nam min a, pirîk mi mi ra hes kerdên diye Paşa vat. Ondan sonra şey nüfusu wextê qeyd kenî, nüfus müdürü vat, vat Paşa, yo Paşa o, vat Paşa isim nibon. Uca nomê mi kyo Mehmud, o semed ra ma enez girmiş gore ma bername xwu dewam bik inşallah. Ondan sonra nomê mi Mehmud kimlik id. Normalde herkes Paşa olarak kimlik id Mehmud yani. Belê. Ez esil xwu, ez esil xwu vaj pirîk bayî mi ça ra omo, ez binê uca ra girmiş ib tabii ki, hama dama girmiş meselê xwu bib. Pirîk bayî mi Erzurum ra omo îtya. Erzurum. O wext Osmanlı id. Belê. Subay ib, tayînê vejîyo omo Çolîg. Omo Çolîg îtya emeklî bîyo, hîn wextik emeklî bîyo, hîn îtya vinort. Pirîk mi. Îtya vinort, ma Sini Welun ra, dewa ma Sini Welun a, Tirkî Güveçli köyü ya. Emeklî bîyo, ondan sonra sinê Welon kê xo ard, uca ma hîn, tabî bayî mi, pîrîk mi pîyor îtya bî yanî. Pîrîk bayî mi Erzurum ra omo îtya. Ma dew id, tabî kî wextik pîrîk bayî mi ome dew, dew id ço tirkî nizonên. Pîrîk mi tirkî zonên. O wextik tu o wext ço yo tirkî bizonên qîmetlî bî yanî. Çunkî o wext ço hanî tirkî nizonên. Evet. Aynen o tirî. Ondan sonra tabii ki in süreç içinde pîrîk mi dew id ez heta ilkokul 5 ez dew id menda. Bad 5 ez uma şehir tabii. Tabii binê dew id elbette ki köy hayatı ez binê şima r anlatmışik. Köy hayatı olarak tabii ki wextî ma hema qicalekî, dewê ma geçim yin tarım ib, heywancılık ib, pê îdare yin dewar kerdin we, genelde dewar ib, evet. Dewê ma meşhur olarak mast yê bib. Mast yê meşhur ib. Ha, mast yê meşhur ib. In Çolîg mast yê, wextî ti vaj mast, dewê ma yena ço vîr, sinê Welon. Mast qicalekî ma her roj mast xwu rê ardîn, ma Çolîg id ruetîn. Ma o mast ardîn ruetîn, îhtîyacê ma şeker ib, çay ib, herhangi yo îhtîyacê keyê ma bibên, ma îhtîyacê xwu guretîn yanî. In heta in ay qij dew id bî pîl, her kes mast ardîn ruetîn. Her kes, îstîsnasız. Ay qijî qica ra, 9 serre, 8 serre, 10 serre, 12 serre, pê mast geçim xwu kerdîn yanî, heywancılık kerdîn ya, mast xwu ardîn. Mast şima weş ib, çina ra weş ib? Mast ma hol ma viraştîn, o semed ra weş ib. Çolîg id her kes mast Welon vatî. Wextê Welon, vatê Welon, mast min çew vîrî yanî. Anka zona no? Inke hîn îna nîyo, inke tabî hîn, inke hûnê ost ama henek çin yo. O wext îna bî yanî. Tabî ena çocuklar süreci ma, ez binê qijê xwu yo anî mi est, ez, musade şima olsa ez ayî vaj. Qicalek bîya pîrîk mi okuma yazma yin bib, ay dew çew çinî eb. O wext qunax, omên kê ma qunax. Çira? Çünkü pîrîk mi bilgili hem dini açıdan hem Türkçe açıdan zonayîş ib, ay dewicû nizonên. Omên kê ma qunax, xwu vatî ma şîn Hecî Îshaq ma gueştarî kên, mar ceng wonon, ceng. Şima zon helde ceng Hezret Elî. O wext hema qij bî, enek ho yon mi vîr yanî tabî. Dewij ma omên kê ma, û pîrîk mi, ap mi ceng wendîn. O wextik o ceng wendîn tabî, wextik mesela ço yo film îna seyr kon ya, îna pir dîqat gueştarî kon ya, ay dewij omên ci ra pir dîqat. O wextik ceng omên wendiş, Hezret Elî savaş yê wextik qal kerdîn, milet zaf heyecanlanmış bên, pir dîqat gueştarî kerdîn yanî. O semed ra milet hefte d, yanî en az di hew omên kê ma qunax, uca ap mi, pîrîk mi ceng wendîn yinî r, vatî mar ceng bone yanî. Milet xwu r qayîl bi gueştarî bikir ve heyat Hezret Elî ceng zaten, mucadele Hezret Elî bî yanî. Evet, heta o ez 10 serrî bîya ma heta dew di qijê mi ehenek şi. Ondan sonra tabî ma qijîtê xwu ma şin. Ma vaj ay wext şima, ti eyalê şima, en cew dew d zaf vor nêvarayîn? Şima eşkayên vêj teber zimiston? Vor zaf varên. Vor zaf varên, metro, metro nîm varên, îna ancax cîrûn cîrûn niresên yanî ha. O tê zaf vor varên o wext tabî. Şima se kerdîn? Ya oğlum ma se kerdîn ma, şima zexrê xwu pêr tamam kerdîn? Ma zexrê xwu zaten ma pîyor kerdîn tamam, ma zonên vor varen ama niresên cê mecburî. Ma zexrê xwu her çî katpelo xwu ra, ardo xwu ra, şekêr xwu ra, çey xwu ra. Nêweş şima bibên şima se kerdîn? Nêweş, wele nêweş ma bibên, dew id ay îna binê çî zon, zonayîş bî, ay an ya şarba den ci, ya yo hetî yo çay den ci. Doktor xestexane bî. Xestexane çinî bî yanî, mumkun nîyo. Ha, îna zuar bibên se tawik. Tawik ardîn, o wext pê gayo tawik kaş kerdîn, pê tawik ardîn yanî, qic bîya yon mi vîr hendoga tabî. Ha, en tawik iz him iz pê dew id îhtîyacê îsûn bibên, mesela bişên yo caz, yo niweş yahut yo çî bibên se pê tawik berdîn yanî. Vor zafî bi diye. Tabî dew ma nizdî, îna tawik az kullanmış kerdîn. Dew nizdî olduğu için cade bên a, umên, ma dew dûrî ay zaf. Ene ma 5 kilometre dew ma merkez ra yanî. O semed ra enik ene ma o tê ço çin ya yanî. Tamam, ez, ay to yanî ti qal vor kerd, binê bono misafir xo bî. Hecî abi ti xêr omey bernameyê ma. Xêr mîyon de, şima xêr omey, sarê şima ser omey. Allah razı olsun. Wazin ti binê xo bid şinasnayî, tu ra sorey Mehmud abi dewam biko. Tamam. Nomê mi Elî, padnomeyê mi Burak Gazî. Ez Çolîg ra wa. Çolîg ra ma Mîrzûn nay, ma mehley Mîrzûn nay. Ma îke mehley Çolîg a. Ma oca omê dinya. Ez 65 serrî ya. Maşallah. Heyat ma Çolîg id vîyert. Îşte mekteb ewelîn, mekteb monîn ma Çolîg di wend. Bajnê mi mekteb melimtî qedna. Yo ser mi qezê Çolîg, Darê Yênî, nehîyê Sîwûn id, dewê Rizwûn id mi yo ser melimtî ke. Bajnê mi Unîversîte Ankara id, mi Fen Fakültesi id di sêr mi wend. Hewne kota îmtîhon, ine hem Unîversîteyê Gazî id İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi mi qedna. Mi aw qedna, tabî Ankara id ma mend, o bêntad ma Îstanbul id mend. Serrê 1983 id ome Çolîg, ma mekteb muhasebe kerd a, yo dukun muhasebe ma kerd a. Ma o tu başlatî muhasebe ke Çolîg id. Efendim, îşte heyat ma Çolîg id otir dewam ke, bajnê mi binê siyaset id ma xewtî, Refah Partisi de xewtîyawa. Bajnê AK Parti wextig virazîya, o mahal ma AK Parti wezîfe kerd. Bajnê mi Çolîg id belediye de, ma belediye muavini olarak ma xewtîyê Çolîg id. Wela otir îşte, heyat ma otir, o Çolîg id yena şey, îtya Îstanbul id otir heyat ma o dewam kerd. Belê. Aka ma va, muha zimiston de ma va vor çinka. Belê. Ver metre û metre û nîm, 2 metre vor varayên. Yanî qey vor nêvarena en wext ma vana dinya bedilîya, îklîm bedilîya. Dinya bedilîya. Vor çinka mesela. O zimisto bo şima ome, vor çin ya. Dinya bedilîya wa. Yanî a ho meydun hem maddi hem manevi bedilîya wa. Yanî Allah hol kir, Allah aqibet maz, aqibet însunun maz, aqibet memleket maz hol kir. Îşte, yanî ma o mewzun ma va se, yanî tabî Allah Celle Celaluhu her çî pê sebebu virazen. Yanî otir vun, mesela baraj viraşt, îşte in barajun buharlaşma ben, aye ra îşte îklîm değiş ben. Allah muhakkak sebeb olarak, yanî awiz ben sebeb, yanî iniz qanun Allah'ı, yanî Cenab-ı Allah. Vor baba, ben ne nêweşî orta ra hewa kona, erd awê xo gêna. Wextê vor nêbi nêweşî zêdêna. Vor yo îhtîyac a. Yanî hela in zerre, in bölge, bölge ma de vor yo îhtîyac a. Înşallah ma, tabî yanî yo wezîfe ma est, ma qul Allah. Gereka ma in noqta ma duan xu zî bik, senî semêd varun dua kên se, in qarşî in musîbetun, in durum id ma dua bikir, ma Rab xu ra biwaz. Ma vaja tu ena vajo. Aîleyê to ça vîyart? Şima se kerdin, aîle şima ça yî? Belê, aîle ma îşte ma eşîrê Azray, îtî eşîra wa. Îşte no hew dew ma est. Dewê ma Çolîg ra 3 kîlometre dûrî ya. 1936 id wextik Çolîg o mahal qeza, Çolîg kerd vîlayet, awkê dewê ma zaf weş a. Yanî kek ma Mahmud otir va, heqeten mast, sînî welun meşhur. Yanî dewê ma de awkê ma meşhur, awkê Mîrzun. Ene hol zun, yo muhendîs bi bo zaman, o mahal Ankara de hifz-i saat in awku pê dereceyên, qîmetên, kalîteyên wexta tespît kên, awkê Mîrzun Türkiye diyên vejyena. Diyên vejyena. Îşte 36 id Çolîg wexta ben vîlayet, tabî memleket ra awk lazim a. Dewin ma ra o mahal pîrik mi zî muxtar Mîrzunî, Hec Züfer, Allah rehmê xu pê bikir, rehmê merdun şima zî bikir. Îşte bun ma ena awk bîya Çolîg, şima zî bîrin Çolîg, şima ça wazên se oca zî bîrin, ma îhtîyac memleket îna vîn. Wela otur pîrik mi tamam, dewij ma pîyor pîya qebul kên. Ondan sonra otur ma ome Çolîg. Ve Aşağı çem serrî bîyen to vîr? Nîye, o mahal vêr ma, vêr, binê cuwa vêr ma, pîrikûn ma, wext pîrikûn ma aya bîya. Evet, tu va eyalê tu şima, yanî tu xo di ti mîn, îta mîn Bîngol di, dew nêbî yanî. Ma Bîngol a, yanî îşte ma, asil ma, kok ma îtya ra tabî. Tamam, Allah razî, ma teşekkür kenê, wazî beno misafir xo bî. Mahmud abi, ma va heyat verî, ti tu qal dew kela. Tanka heyat verî û tu heyat ankeya bîyar têvera. Evet. Mesela çi farq ti vînên? Vêr weş bi, anka weş? Elbette ki heyat vêr, heyat inkê zaf farklı tabii ki de. Heyat verî zorluk, sıkıntı daha zaf î. Inkê heyat bîyo rahat. Milet kota rahatî. O wext o zorluk, zehmet id, milet yo bîn tepiştîn, yo bînûn yardim kerdîn, yo bînûn dest eştîn yo bînûn. Herhangi dew id yo feqîr bibên, her kes dest eştîn ci, yardim kerdîn cir. O inkê heyat bîyo normal, rahatî, ama inkê milet yo bînûn a nonîyena. Gerçekten yanî en zamûn. O zamûn tabii ki zaf farklı bî. Yanî milet yo bînûn holî kerdîn, ondan sonra dest eştîn yo bînû, herhangi yo gureyî, sıkıntıyî bibên, sıkıntıyî dên, perê dên ci, yahut mesela mîyerik bib xwir, yegeyî bib xwir romîtîn, nîşken birum, îmkûn yi çin ya, bu têna, dewijûna vatîn, ay dewij pîyor şên yegeyî romîtîn, tê yardim kerdîn, ondan sonra xeleb, girgilib hîn çi tabse ardîn yardim kerdîn, ardîn kê yîz yanî. Tabî erebe çinê bi o zaman, yanî affedersin merkeb bî, pê merkebo barîz kerdîn, ardîn teslîm kerdîn. En wextik ma bîye, tabî en wextin ke bîya rahatî, milet rahatî ra dolayı teslîm nefs xwu bîya. Yanî hê nefs xwu dima şîn. Çünkü rahatî ra dolayı nefs xwu na. O zorluğu milet en xwu dîn xwu zunên, ondan sonra qedir qîmet zunên ama enke nizona. Enke qij ma yetişmiş bî, genc ma yetişmiş bî, gerçekten yanî tonên qarşî yo pîl xwu di yo qîmet nizun. Edeb nizun. Edeb nizun. Ama o wext, çünkü ma pêrkûn xwu ra, bayî xwu ra ma otir yo edeb dî, wexta yo pîl ma bibin, ma ver pîl xwu cera qal iz nikerdîn. Ma saygıdan dolayı ma tê qal nikerdîn ha. Ha, ma vatên in pîl ma, yanî ma qîmet dên ci. Herinde pî ma kerd. He. Inke genc inke ma unên ci yên ver tu, yanî ling erzên ling ser, pê saygısızlık kên, gerçekten otir yo durum bîyo. Yanî o wext ra inke ra tabii ki o wext mîr daha hol ib. Yanî mîr daha hol ib o wext yanî. Inke tabii ki zehmetî zaf ib, feqet hêna însonetî baş ib. Însonetî zaf baş ib yanî. Belê. Tabii ki inke îmkûn bîyo rahat, ca ver ma xwu dîn xwu, ma okuma yazmê ma çin a, ma dîn xwu ma nişkên bimus mesela. Zaf tayo dîn zunên, Îslam zunên, malo zunên, ma xwu yina musên. Ama inke îmkûn ost, ti eşkên dîn xwu her türlü bimus. O wext ancak yo malê ma, yo pîl ma, yo zunayê ma, yo weez dên, qal dên, ma şên het, ma ri weez dên, ma uca ra dîn xwu öğrenmiş bên. Ama inke îmkûn otir bîyo hol, ama inke z îsun nûno dîn xwu dima nikot, kot madîyat dim, hîn çite dim se, Allah tabii ki ma vaj ma pîyorin îslah kyor, hol kyor tabii ki. Ondan sonra tabii ki o qicê ma dîz, yanî ma binê dew ra behs bik ez tiqeyîse. Dew id mesela ma umnûn umên ma şên ware. Ma şên ware çadir xwu berdîn, ma şên co ware, ma diwar xwu îz guretîn berdîn ware, ma çadirê xwu kuên. Ondan sonra ma diwar xwu uca çernên, şûn iz ma hune ardîn îna yo cem ma bib, îna ma diwar xwu bestên, otin ma vinertîn. Heta hîn bib serd, wext vor umên, ma ware ra hîn umên dewê xwu. Ma qatix xwu tedarik kerdîn, ma piraq xwu, rûn xwu, ondan sonra çita îhtîyacê ma bî, ma xwu rê uca kerdîn hazir. Ondan sonra ma ardîn ke zimistûn ma zonên vor varena. Şima nêvejên teber. Ma nêvejên teber. Ondan sonra o wext aqît bib, aqît. Mesela pîrikê mi şên, yon mi vîr ez qij bîya yanî. Şên in kona gêrên, in gil kona aqît bib, ardîn mîn awk id gîrnên, kerdîn aqît, aqît, aqît zûn şêrin çîyo yanî zê pekmezî yo. In gil daro ardîn şitîn, tertemiz kerdîn zerrê qazûnû. Ondan sonra ay qazûnû gîrnên, Ondan sonra bên aqît zimiston ma qatix olarak xwu ra werdîn. Çünkü başka qatix to çîne çî şîrin, ancak o aqît ez zon pîrikê mi yin, pîrik mi yin ardîn. Ma uca zimiston pê îdare kerdîn o tîr yanî. Belê. Wazena beno misafir xo bîn. Evet. Ma wî waqit ma ha qednayîş de ez to ra ena sorî perso. Qadêk ma pê ese von şima îta ilk radyo akerda. Belê. İlk İslami radyo şima akerda. Belê. Ça şima key ake, şima qey ake? Evet. Serre, ser 1994. Mi xuertîyê xwu mi Rîsaleyê Nur sinasnayîş ib. Mi sinasnab. Ma îna şîn yo dersxane ma bi. Ma uca şîn ma Rîsale wendîn, ma nimaj kerdîn, ma dersê Quran guretîn. Ma lay ma bî. Wext nimaj mexrebî, ma şî uca nimaj mexreb ke. Bad nimaj mexreb, kitab Ustad Bediüzzaman na ma Lem'a 17 Lem'at yo behs medenîyetê Quran û medenîyetê Ewropa Ustad qiyas ken uca. Ma ders ke, a ders zaf tesîr ma ke. Bad ders yo malay ma est, hema ez o heyat de, Allah sihet afiyet bid, Mola Said. Va ez êr Sîmonî ra wextig umên Çolîg, minibîs xet bîb, pê ayin, mi dî radyon va Bazencîr, mi va eceba Bazencîro toyê bîyo yin, se bîyo? Radyo ha behs kena, mi şofêr ra persa, şofêr va, va apo meraq mek, în kênû Tirkî waşt, lawik waşt. Allah Allah. Neyse, malay ma otir va, ma va, malay ma bo eg hîrî çar hew awkat ume yo ca, yo radyon kerda a, Tirkî, şarqî, lawik, çita zûn se ayin vûn, qij ma ayin gueştarî kên. Ena dersê heqîqetê ustad ma îtya wen. Yanî ma zî yo radyo akir se, in însun ma Çolîg pîyor ina heqîqetû gueştarî bikir se hîn hol niben? Willa va hol ben. Îşte o mahal ma umbazon xu ma îstîşare ke, willa va hol ben, ma zî yo radyo ak. Hiç olmasa en xuertun ma, qijun ma, ma wahar vej, wayîz, îşte en heqîqet Qur'un, heqîqet dîn, heqîqet îmun, inu gueştarî kên. Iniz wezîfe ma. Elhamdülillah, o tir umbazu, o mahal ma 30,000 mark a yo ca. Eşya İstanbul. Wala ma ay cihaz radyo guret, ma ard. Ondan sonra elhamdülillah ma radyo xu kerd a. Radyo ma o mahal zaf, heqîqeten milletê Çolîg dîn diyanet xu zuna, wahar dîn diyanet xu vejena. Bütün her cad radyo ma gueştarî kerdin. Efendim, o mahal tabi vaaz iz est, çi est? Yo vaaz Timurtaş Hoca, Allah rahmet xu pe bikir. Derheq ew vaaziyet yo araştırma ke, yani yo şikayet bi. Ondan sonra derheq radyo diye araştırma ke ve radyo qafilna. O mahal ma şi medrese Yusufiye, ma 22 roj ma oca mend. Allah tu bi kefaret. Amin, amin. Allah razı. Neyse, elhamdülillah ma oca ra vejî, bajne mahkeme ma zî ma berat ke. Ay mahkeme. Wala otur, ma neşriyat xu devam ke, yalnız ez qayîl a ena yo xatira behs bikir. Ena xatira xu ma ra vaj, ma yo bênate bid, bad bênate tu ra ena persi wazên. Tamam. Tamam, ma bênate bid, bad bênate tu ra soz dono tu, ti mar. He, ay xatira tu ra vaj, inşallah. Ma otur bik. Gelê temaşeker ma ezîz, ma yo bênate yo kilm don, bad bênate ma reyna ha îta huzur şima de inşallah. Ti şî ti ma yetîm verde, ti şî ti ma komîr verde, ti şî ti ma yetîm verde, ti şî ti ma komîr verde, çim ma tim he hesir kerde, ya Muhammed, ya Muhammed, çim ma tim he hesir kerde, ya Muhammed, ya Muhammed. Tabîb ma ti, doxtor ma ti, zerweşî yo huzur ma ti. Tabîb ma ti, doxtor ma ti, zerweşî yo gulîston ma. Gulîston ma, wisar ma ti, ya Muhammed, ya Muhammed. Gulîston ma, wisar ma ti, ya Muhammed, ya Muhammed. Rindîyê ti aşma newî, der dawê ti ma rî şenî. Rindîyê ti aşma newî, der dawê ti ma rî şenî. Ma hê ti dim heto penî, ya Muhammed, ya Muhammed. Ma hê ti dim heto penî, ya Muhammed, ya Muhammed. Tabîb ma ti, doxtor ma ti, zerweşî yo huzur ma ti, gulîston ma, wisar ma ti, ya Muhammed, ya Muhammed. Tabîb ma ti, doxtor ma ti, zerweşî yo huzur ma ti, gulîston ma, wisar ma ti, ya Muhammed, ya Muhammed. Qal nîbena qalê ti ser, dawa çîna dawê ti ser. Qal nîbena qalê ti ser, dawa çîna dawê ti ser. Nomê ti ho cigêr ma ser, ya Muhammed, ya Muhammed. Nomê ti ho cigêr ma ser, ya Muhammed, ya Muhammed. Tabîb ma ti, doxtor ma ti, zerweşî yo gulîston ma, gulîston ma, wisar ma ti, ya Muhammed, ya Muhammed. Tabîb ma ti, doxtor ma ti, zerweşî yo huzur ma ti, gulîston ma, wisar ma ti, ya Muhammed, ya Muhammed. Gelê temaşeker ma yê ezîz, ma yew beynato kim da, bad beynatî ma rayna ha huzur şima de. Ay ki televîzyonê xwu newe akerde, ez sebe hîn vaco. En hefte ma omey ma ha Bîngol de, ma Çolîg de, qewlê tirkî ma vûn Bîngol. Da misafir min bi qîmet hamete, ma hînî di ma ha qal benê heyat Çolîg kên, ma vaj heyat dawonî, heyat verîn, heyat ankayîn, tecrubeyên çina ma în mesro ma xeber dûn. Wazim ma rayna dewam bik. Vêr arê to çik vatîn, to va ez yew Yo xatirê xo ez şima ra. Belê. Evet. O radyo ma yo serr û nîm qefelnayê mend. Belê. Ê ke tabî ay gueşterê ma devamlı telefon kerdin. Ina radyonê ma şima çi mahal kêna? Ma vatîn înşallah ma kêna. Qet mi vîra nişin, yo ruej yo telefonû mi, yo xonum telefon ke, dadê wayê mi bi. Va birên, va qey şima ena radyo a nîkên? Mi va wayê ma înşallah kêna. Va nîye, va ma gueş, va ma musêk binê dên şima est. 30 hezar dên şima est, aye ra şima nêşkên ena radyo akir. Ma xûnim, ma perûn xwu dûn arîn, dûn arîye, ma dûn şima, o dên xwu bidîn, ena radyo ma akîn. In qalkerdiş aya xonum zaf tesîr mi ke. Yanî eger însûn ma otir hê düşünmüş bên se, ena radyo yo îhtîyaca se, ma gueştarî kên se, zaf tesîr mi ke. Elhamdulillah, yanî bad ay qiseykerdiş yo qise yo waqit bad ay ma radyonê xwu ke a. Peki qey şima qefelnayî? Qefelnayî mecburen mahkeme qefelnayî. Mahkeme bir buçuk sene mecbur qefelna. E. Ha, yanî heto waqit nêşîne şima nişkayîn abi. Nê, ma nişkayîn. Mesele para nêbî yanî. Mesele para nîye, mesele pere nîye. Millet nêzonayîn. Millet nêzonên. Mahkeme ha dewam kena. Fakat însonun ma ay hesasiyet, însonun ma mi takdir ke, mi tebrik ke. Eg înson ma otir düşünmüş bên se, yanî en yo neşriyat. Îtya ha heqîqet Qur'un, heqîqet Îsum hê vunên. Eg en veng birya se ma pîyor mesul. O hîs ra, o mesuliyet ra. Ga ke wayir ma vaj ens ço vêcanî. Evet. Ve en, işte mesela ena wa, iki mesela elhamdülillah İslami neşriyat iki zaf. Bî rahat. Îkî ama însan ma qîmet yin nizon. Gerka qîmet yin bizon. Yanî teblî, neşrîyat pê qisekerdiş ben, pê vatiş ben. Yanî elhamdülillah o noktada ez şima zî takdîr ken, tebrîk ken. Şima ho yo xizmet hol ken. Elhamdülillah şima çerçeve Kur'anî de, Îslam de şima heqîqetu hê vûn. Allah yardımcı şima, Allah muvaffak kir, Allah daim kir. Amîn, Allah razî. Peki ma mi merak e. Ena radyo hema dewam kena? A radyo dewam kena, elhamdülillah. Ma heya serrê 2015 ma dewam ke. Bajne işte tabi ez têna zaf umbaz maz nimend. Yanî tayîn hîsey xu debir ke. Ma ez muhasebe gure, ma muhasebe. Yanî radyoculuk wezîfe mi nîyeb. Ma ço çin yeb diye ma kerdiba. Bajne umbazun ma Allah razî bi, taleb mi. Ma ez va hay hay, şima en gora heq ra yen, eke hon Bingöl FM olarak Çolîg id ha en İslami xizmeti dewam kena. Allah yina razî, heq yi dun, heq razî yen, wezîfe yino, hê wezîfe xu kên, mükemmel kên yanî. Belê. Allah razî. Mehmud abi, to ra perso. Ma vaj ma binê qal Çolîg kê de, ma vaj ma tarîx Çolîg nêzon. Evet. Yanî Çolîg qadek şima zon heta koca rasena? Ya öyle tabii. Qedo wendiş ma, qedo pîlon ma ra vatiş yin ra. Çolîg îsmî eskîye de zaf penî ra şin, yanî tarîx yi binê zaf xun. Tabi inke Çabakçur iz. Ha, Çabakçur, tabi. Çabakçur îsmî tarîh id îna geçmiş mon, vun ki en Çabakçur îsmî o zaman mesela Halid bin Velid ume Diyarbek, İslami ordu ume uca, vun İslami ordu yardımcı Halid bin Velid, vun yardımcı xu şawan en bölge. En bölge îtya o wext yo medeniyet bi. Tabi medeniyetle ilgili to bilgi çin ya. Şawit îtya vat şêrê îtya feth bikerê, yanî ume Bingöl Çolîg yanî daha doğrusu. Wextê ku umo îtya Diyarbekir ra ume îtya? Diyarbekir ra o yardımcı Halid bin Velid umo îtya. Îtya sözde îtya medeniyet bi, uca savaşmış bi îtya tabi. Numeyî Delsîme bi, Allahu alem yardımcı, ez tam numeyî nizunan ki umo îtya, îtya savaş kyo, biyo şehîd. Inke Sultan Qibesî îtya esta. Ena Bingöl id o wext Cebelî Rût, Cebelî Cebel, Cebelî Rût tu, he? Cebelî Cûr. Cebelî Cûr. Diye yo kost, uca o nume yo. Ondan sonra wextê ku mo îtya şehîd biyo, ceyiz hema o îtya zaten milet hema şina ziyaret iz yanî en azından. Çabakçur îsmî ra bad ay wetyer biyo Çabakçur îsmî gurot. He. He, Çabakçur. Şimdi nome, he, Çabakçur. Cebelî Cûr, ondan sonra Çabakçur. Çolîg iz tabi anlam yi olarak yanî bağ bahçe o aslında. Cuwa ver îtya bağ bahçe o, kiştê deron id îna kîye bîb, baxçe bîb, awa weş bîb. Nome yi zî uca ra omo yanî. Nome baxçun o yanî Çolîg, Çevlîk ola, Çevlîk, Çolîg. Yanî halk dili de ke Çolîg, ma vun Çolîg. Ma hema zî vun Çolîg. Yanî ma dewij ma pîyor inke wextê ma vay ma şin Çolîg. Peki, ma nêvun ma şin çê. Ma vaj ena hal, ayga Çolîg de Tirkî xeber dun, Zazakî xeber dun? Wulay zaf yê Tirkî xeber dun, Zazakî ma zaf. Ay verîn pîyor Zazakî zaten. Yanî mesela dayî ma, ma pê, neslê ma pê pîyor bî Tirkî. Ha, ma pê, yaş ma pê pîyor bî Tirkî musnê, Zazakî nizun. Qij ma mesela, qij mi ez xwu rê vaj, qij mi zaf tay Zazakî zun, nizun yanî. Ma nimus, xetê ma o yanî, aslında ma nimusnê yanî. Enke ez tira vun az. Aga vurên nimusnê. E tu ena vacî ma vaj, e tu ra çi perseno, miletê Çolîg bawa çawa geçim ho kena, çi gure kena, ena perseno, verê ena vaco. Çolîg wextê vun, ke binê tersên, cay bomlez, ma vun deprem. Deprem zaf binê cayo. Evet. Ona deprem çik ez to dîw, ona deprem pîl, yen to vîr. 71 depremi. Bingöl, Çolîg depremi 1971 depremo pîlek bi îtya tabî. O wext ez ma dew dîb tabî. Ez o deprem anî anlatmış kena inşallah kısa olarak. Ez bayî xwu, bayî mi westa dest nên ri. Bûn ap mi viraştîn, ez tê berda, ez qijalek bîya. Ez şîn verî bayî xwu, bayî mi dest nên ri. Ma dês ap mi na ri, ma epey na ri, şûn dîya hîn nizdê helê nimaj şûn a. Ma ca verda, ma hê şin kîye. Kê ma û ap mi îte ra heta qarşî ay bînûn o, yanî ma hê cadi ra şin. Tabî o anda yo deprem virazîya, mi hendî îna, yanî bi tarî, yo tez dumûn vejîya, bayî mi silawat arda, qija ez nizûna yanî, ez çi zûna deprem çito yanî, ama deprem nidîyo yanî. Bayî mi silawat ard, tekbîr ard, ehî nizûna se bi. Bayî mi demek ki hêt kê pirîk min a şi. Ma kê pirîk xwu dî, ma pîyor pîya bîyaynî. Ez o anda ez qêrawa, ez nizûna se kir ki ya, sewra qija, çi zûna yanî, ya tersawa yanî. Tabî o anda, ondan sonra, daha mi va, wextik bayî to mi kî ez tira persawa, ho ça, in laj to ho ça, qîj to ho ça, qey tu nard, in deprem bîyo ti ome wo ho ça? Va vûn mi uca ca verda ome. Senî tu ca verda tu mi? Va wela mi ca verda ez ome. Demek ki baş hîn pênere yên mi ma bên tabî deprem. Tabî o anda ma deprem ma qicî ma nizûnên. Eşya ver bir kê pirîk mi, ma kê pirîk mi dî, ma pîyor pîya bîyanî. Ez ûnîya pirîk mi, demek ki wextê ku mo tu ver kerra gina sar, îta pîyor her tarafî gûne yanî. Tabî wextê ma gûn pirîk xo dî ez qêrawa yanî. Mi va, pirîk mi mi ra zaf hes kerdî, mi zî ra zaf hes kerdîn tabî. Ez qêra, mi dî ûmê verar ke mi ra va, wike mexir va to nibin, va to çin o, va ez nîya weş. Tabî o deprem de aile ma olarak hîrê çar ten ma şî dewe di yanî merd. Yo çend tenî zî bî yaralî elbette ki. Allah rahmet eylesin. He. Yanî bu wextê qal Çolîg ben deprem ben yanî ki. Evet, evet, aynen. En araz ona ara ara sanki ben ama zaf pîl nîyo. He. Ona şenik şenik ben. Şenik şenik bon yanî. Allah ma pêno muhafaza bin înşallah. Amin, amin, amin. Pek ma vaj, ma vala miletê Çolîg geçim xo çawa kena, milet çi gure kena? Ya wala geçim eskiden ma va tarım hayvancılık kerdî milet geçim. O tirî abi tabii ki zamanla en hayvancılık milet pêro ca verda. Tabii, in bine sebep gibi bir yani. Sebep çi tip? Mesela milet nişkên şiyor kuwa, nişkên şiyor ware, duvar xu bor, eskiden ma şîn ware, duvar xu bên çernin yani. En olay terör merör olayı virazîyê, o dewij mewij pîyor dewê xu terk ke. Wextik dew terk ke heywancılık şi. Mîyerik pê heywancılık îdare xu kerd, û mi şehir vêşûn mend, têşûn mend. Baxtî îtya, yani îtya Çolîg diz herhangi iş alanı çin o, fabrika çin ya, geçim xu nîke, se ke, îtya ya şî tiver, yurt dışı şî, ya şî Almanya, ya şî İstanbul. O tir o şekilde inke o heywancılık iz bayağı terk bîyo yani. Inke hani milet nîkena zî yanî. Çawa ma, aga, aynen ka Bingol de îdare xu çawa ke mesela baş? Ya wala îdare heywan, esnaf est, memur est. Yani genelde Bingolî zaf xeyl memur î tabii. Herkes yo mucadele kon, vun ma xur memur, rahat yo nonê xu wer tabii. Tabii herkesî nasîb ne, herkes memur iz nibon yani. Girka işçi iz bib, çöpçü iz bib, xebatdax iz bib. O esnaftîye kên. Ondan sonra yurt dışı zaf yin qijî yin est. Mesela uca yurt dışına mîyeriko îta îşî çin û xur o la qijî cîr pero şan, o tir îdarî kên. Genc enik îta nêvinenî zaf yê. Genelde genç ma se ken? Genç ma gurbetu vejî. Gurbetu, genelde gurbet genç ma. En cayê ma fabrika gure çin diye. He, fabrika çin a diye, elbette ki iş alanı çin ya. Mecbur genç ma îta ra şî yurt dışı ya da İstanbul de xur şî uca iş miş kurmuş ki o sem geçim inke îna yani ene bin. Ma miletê Çolîg ona tede yew memleketê zaf feqîr ê. Ay sina no ma normal e, yani îdareyîn. Yo, Bingöl idare olarak gerçekten hol yani, tam tay millet şikayet kena ama Allah şükür gerçekten hol yani idare. Yani en azından herkes yo gelir yo cera ost yani. Yani îna ve muhakkak feqîr iz est ama feqîr iz est tabii, normal iz est yani. Tabii iş alanı çin hepse pîyor şî tiver. Ay genc zaf îta nimend yani. Tay xur wen, tay xur şî xewat, tay o tir îta genc xur esnaftî kên. O esnaflî kên, a o yani. Îta nüfusî çend o? Nüfusî 150, 160, 170 herhalde ostin ki yani. Pêra dewon o? Ha, pêra dewon a, komple. Ha. 200 hezar ez yani. Ha, ha. Ha, 200 hezar ma vaj est yani. Ha, ha, aynen o tir ya. Elî ben to ra perso. Ma misafira ma qal binê ma vaj Çolîg madiyatên çawa, ma vaj îdareyên çawa. Ben to ra maneviyatî perso. Yanî qadê ez zûno, qadê ma jî milet zûna, Çolîgij dîndar ê. Evet. Ma jî pê çarşef şinasnên. Belê. Ti binê qal maneviyat bik, çawa ena hal? Evet. Senik tu va otiro, ez yalnız qayîl a derheq maddiyatî çend qise bikir. Îkê Çolîg bacar egmîn. Yanî Tirkî zî vûn bal şehri. Bingöl bal şehri. Çolîg bacar egmîn, egmîn ma meşhur. Yanî Allah'a şükür, zaf kalîtelî yo egmîn ma est. Her ca şawên, însun ma tira memnun. Yoz en serrun newin bîya a, yanî yo fabrîka pîl hê bena, derheq hayvancılık yo teşvîk est. Înşallah eniz tum kot faaliyet se, o mahal Allah'ın izniyle, bi izin Allah. Yanî ma jî genc nêvejên teber xur kê kîyon xu monên. Kê xu monên, îtya xewtîyên, tivera nişin. O iz yo îmkan înşallah. Maneviyat, elhamdülillah, Çolîg vernîna kalikun ma, pîrikun ma ra dîn diyanet xu zûn. Wahar dîn diyanet xu vejîn. Yanî tarîx de otur yanî. Elhamdülillah, însun Çolîg wahar dîn xu vejîn. Kî 82 anayasa, o anayasa seçimi de Çolîg id en zaf red Çolîg ra veja. Yanî ena anayasa uygun ma nîya diye însun ma red ke. Yanî kî wext îkê her kes vûn anayasa guerê ma nîya. Yanî elhamdülillah însun ma çunkî yanî her çî ra ca ver ma însun, însun pê îslamiyet qîmet değer ken, değer gen. Yanî dîn ma elhamdülillah dîn peyûn, heq dîn, Avrupa, Amerîka, tivera însun dîn ma şinasnen ben Müslüman. Gereka ma daha ziyad wahar dîn xu vej, ma qîmet yê bizûn. Ay ra elhamdülillah însun ma dîn diyanet xu zûn. Yanî fakat en yeni nesil maalesef ma şawin mektebu, mektebun dîn xu nimusin veya oca xerpîyên. Yanî en xetê ma nîyo, xetê însunun ma nîyo, xetê sistem, sistem eğitim. Yanî en eğitim sistemi guerê înanç ma nîyo, guerê maneviyat ma nîyo, guerê tarîx ma nîyo. Gereka en guerê tarîx ma, guerê înanç ma. Yanî ma hê ena dinya de heyat vîyarnên. Yanî heyat têna ena dinya nîya. Elhamdülillah en dîn nasîb ma ke, ma en dîn gereka qijon xu bimis, nesil xu bimis, îna dewam bikir. En noqta diyo komî esta, ena înşallah, yanî eno yetkili gereka devlet, hükümet, mesele sade mesele Çolîg nîya, mesele Türkiye, mesele bütün însunun ma. Yanî ma îkê însunu îtya ma hes kên, ma wiha vejên, ondan sonra ma şawên cehennem. Ena heskerdayîş nîya? Ena kum, kem yo heskerdayîş e? Yanî ay ra en maneviyat iz gereka ma însunun xu înşallah senîn pîrikun ma, kalikun ma otur dîn diyanet xu musê se, otur heyat xu vîyarno se, en nesil ma, en yonê nesil, en talebê ma, en qij ma, eğitim mid otur, ena kemenê yin tamam kirse înşallah hîne ben hol. Ma ene wazen yanî, en îhtîyac înşallah yo weqit nizdî de înşallah en ben ma, en umîd ken înşallah. Evet. Programa ma qednayîş. Wazen te çik vos ona yew di cumle ma biqefel programa. Ez yo anê xu vaj isterse îna kelm olarak. Şimdi ez wextik ma qicî pîrikê ma devamlı pîrik ma ma hetî bî. Ez ene zûna kî pîrikê mi wext ma qicale kî vatî ma şên ver pîrikê mi, pîrikê mi vatî bo ma nimaj musnê, nimaj. Yê Fatiha wendî vatî şima zî bûnê. Yê Fatiha, ma qicale kî 4-5 serrî bî yanî. Yê mar Fatiha, ondan sonra Qur'un wendiş, pür pê fekî ma musnê vatî şima nimajî nakên, şima nimajî nakên, nimajî nakên. Ez yena mesela ena sebeb ene yanî, mesela pîrikê ma, ma dîn ma musnên. Yanî o dîn ay yê ma musno, o temel olarak kot zerrê ma, ma bî pîlîz, ma o heskerdiş dîn xu ra ma dewam kerdîn yanî. Ez dayanmış pîrikê xwu bîya, a pîrikê mi mi rê anlatmış kerdîn. Ez hama gerçekten a pîrikê mi aya o dîn mi rê anlatmış ke o nimaj halen ez ser aya ho mi vîr da ve yanî İslami yo yaşantı ileride inkez yanî sebeb pîrikê min a yanî. Nimaj aylo ki çibik en muhîm o. He, en muhîm a. Bayî mi ma het nîya, bayî mi şi yurt dışı. Pîrikê ma kê ma dî, o semed ra ma pîrikê ma, ma dîn ma musnên, ez pîl bîya, mi qijyer ay birê mi zî bî. En zaf ez musnawa vatî ki ti îla mi vatî ti in nimaj, in dîn xwu girka ço bizun, Qur'an wendiş ez şawita. Yanî wextik ez vuna in dîn ma yaşamış bî, ma pîrku xwu ra muse, etkî ay pîrku ma ra ost ki ma inkey İslami yo yaşantê ma esta, yo heyat ma ost, ma xwu rê şikir kên gerçek. Etkî pîrku, pîrikê çi zaf ost yanî. O semed ra gerçekten ez inê vuna ki keşke her kes inke in wext id qij ver pîrikê xwu d, ver pîrku xwu d pîl bên, zaf yo hol qîmet çîz bên, hem ay qijîz, ay pîrku, ay o tecrubeyê xwu, o yaşantiyê xwu, o heyat xwu dên ay qiju ki ay qijîz ileride bizun heyat senîn yanî. İşte en heyat iz ma pîrku xwu ra musê, ma pîrikê xwu ra musê. Yo tabii ki yanî ma hîn bî pîl wendiş ma bi, ma aile xwu ra ma musê yanî. Teşvîk yîna ma musê. İşte o semed ra eger gerçekten her durum pîrik etkî bibse, zaf yo etkî kon aile di, yanî aile yapısı di, İslami yo yaşantı zaf etkî kon. İnşallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah tu ra razî. Gelê temaşeker may ezîz û bi qîmet, ena hefte ez bernameyê ma îta ome qednayîş. Ma va ma omey ma Bîngol dî bi dew misafir ma bi qîmet ma etayî, bi semedê misafir ma ma nêşikit dawet ma qebul kediya, ma hîn teşekkür kên, Allah şima razî bi. Rehmet mednû şima, şima ma nêşikit şima qebul ked dawet ma. Allah şima ra zî razî, ma zaf memnun bî, şima sarî çimû ser ome. In vesîle ra ma Çolîg ra tüm gueşdarxun şima pîyorin ma silum kên, ma hurmet kên. Aleyküm selam. Şima emanet Allahî. Allah razî bi, rehmet. Gelê temaşeker, sima zî goşdarê ma kerdîye, Allah Teala şima ra zî razî bi înşallah. Heta heftêna sey êr rind bonê xo, ez şima pêrino emanet Allah keno, xatir bi şima.